Ministru Justisa relata progresu servisu setór justisa nian ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Tersa-feira, loron 23 fulan Jullu tinan ne'e, Ministru Justisa Sérgio da Costa Hornai hasoru malu ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Ministru Sérgio Hornai informa, iha sorumutu ne'e aprezenta kona-ba preparasaun oinsá mak konsolida setór justisa iha nivel foti desizaun polítika nian, inklui servisu tékniku jurídika, liuliu iha Prokuradór-Jerál Repúblika no autoridade relevante sira seluk. Aleinde ne'e, husu mós hanoin balun husi Xefe Estadu kona-ba setór justisa nian, oinsá mak bele dezenvolve área justisa iha Timor-Leste ho di'ak liután ho justu. Update, atu informa situasaun relasionadu ho setór justisa ninian, ne'ebé mak ita la'o durante fulan hirak liubá, i preparasaun ba oin, oinsá mak atu konsolida ita-nia setór justisa ida bele konsolidadu iha nivel desizaun polítika nian, no mós iha servisu tékniku jurídiku ninian, iha Prokuradór-Jerál da Repúblika, ho autoridades relevantes sira seluk, ne'ebé ita presiza halo servisu hamutuk para atu bele aserta hanoin ruma iha kestaun abordajen polítika ninian, no mós iha kestaun polítika ne'ebé ita iha koñesimentu, ita bele fó ba iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hanesan primeiru homem majistradu da Repúblika ida-ne'e nian, para atu bele iha koñesimentu di'ak liu, i husu mós hanoin balu, hanesan Prezidente da Repúblika, atu fó ba iha instituisaun Estadu ninian, hanesan governu, hanesan instituisaun independente ne'ebé konforme ita-nia Konstituisaun da Repúblika iha, no mós ita-nia instituisaun sira ezistente, ba iha konsolidasaun Estadu ninian. I, com certeza, iha ne'ebá, iha situasaun ne'ebé iha relasionamentu ba iha polítika, setór justisa, Estadu ninian, ba ita-nia relasaun sira ho bilaterál, multilaterál, ita atu ba ASEAN, ita atu tama, ita sai hanesan membru Organizasaun Mundiál Komérsiu ninian, iha problemas barak ke mosu, oinsá mak ita bele haree situasaun sira-ne'e ho kbiit, iha kapasidade, iha koordenasaun institusionál Estadu ninian. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.